nibaza yuko ari isi yoba yashaje habomotse kuva muri 2015 kuduga haciye imyaka mikeya gose kugira muri 2017 2018 ntawarengana hari hamaze kuzibigwa urabona n'itiyo y'amazi yaca haryaye icana amazi ku mugabo kwa kabiri bahavuye bayunguruza naho nyene yari yagiye amazi yari yacitse aha twe twahomvye kubera amabarabara yabomaguritse nayo ubundi inzu z'abantu zikagenda ubwo n'ubukene bugenda bwiyongera mu bantu twarahomvye rwose kuko bamwe hariho abashobora kwiyunguruza bakaronka ukuntu bashika ariko nk'amabarabara agiye aracikira ntibabaye bakironka ukuntu baza bariyunguruza ngo bashike yosaba leta nyene ko yoba ikiyunga ikaraba ukuntu yokora mu mabarabara basubira hakarengana nka kera n'abanyagihugu bahaba bobo bari bagerageje ko n'ibiraro ngaho iyo bigize iyo bibomotse barabikora tugakora ibikorwa rusange tugaterura amatiyo yo guterura ibiraro yego harya bahakoze twumvise neza kuko ibarabara ryari ryacitse umuntu avuye nko gusuma ntiyaronka ukuntu yiyunguruza ngo ashike muhira ariko ubuye abantu bavuye gusuma bavuye ku buzi barabandanya n'imodoka zabo bagashika ngaha harya sinibuka igihe hahereye ko ariko nzi yuko bahakozemwo umwaka nyene wa 2020 bakoretse kweri twarabashimiye twarakengurutse